Reykjavík. Smáþort með stórmennskubrjálaði. Ég persónulega ekkert að deyja úr spenningi fyrir þessu. Og maður ekki hana. Ertu nú eitrú til að keyra? En síðan... gerðist þetta. Morð inn í sjálfu stjórnaráðinu. Ert þú líka í lögreglunni? Nei, lögfræðingur. Og gamall skjólstæðingur liggur undir grun. Byrjum að byrjuninni. Þetta lyktar allt af samsæri nær alla lið til forsætisráðherra. Hvað ert þú að gera hér? Og seint að iðrast þegar maður komið til helvítis, sagði mamma. Og er aðeins of gott til að sleppa því. Sama hvað það gæti kostað. Þú ertu sjálf búin að styggja menn sem á ekki að styggja. Hvað ertu búin að lækja því? Mitt ráð að ganga burt frá þessu og með að getur gengið. En það er komin tíma og áttir þá því að fóta að planta þér í máli. Sem hún hvorki skilur eða ræður við. Þú er klár stelpa. Þú lítur að geta lagt þetta saman.